Pamilyar kayo kadi ti sakit wenno iti diabesity, ita a World Obesity Day, amuan tayo dagiti kangururan nga impormasyon kan paggad iti nasawa sakit. Kombinasyon ti type 2 diabetes kan obesity ti sakit a diabesity. Nupay makuna nga agpada, kitkita ang latadagiti eksperto ang nagduma dagitoy a sitwasyon ti sakit. May basar iti report ti United Nations Children's Fund wenno UNICEF iti taon 2025 na surukmay sa iti 10 nga ubing kan upat iti 10 anataengan ti nabigbig nga overweight kan obese. Sigun iti Philippine Statistics Authority wenno PSA, amay sa ti diabetes mellitus iti kangrunaan a rason iti ipupusay dagiti Pilipino. Sipod January aging April 2025, nasurok iti 12,630 ti nailista a kaso ti diabetes mellitus. Katukad da ito iti 6.1% ti pakabuklan nga ipupusay a nailista iti 2025. No insulin resistance ti may sa tao, posible asan a mararamat ti insulin iti bagi. Posible nga agresulta dayto iti saan nga umno a panagproseso ti sugar iti bagi ti tao, isu nga addaan iti high blood sugar. Kano saan nga maaramat dagiti sugar iti bagi, mabalin dayto nga agbalin ataba. Mabalin na maadaan ti may sa tao iti diabesity no adda ti kapamilya na nga addaan metlaang iti nasawa sakit. Ngem posible a maalam metlaang kadagiti maipanpauneg a taraon kan iti lifestyle. Makuna delikado dayto a sakit gapot a mabalin nga apektaran na dagiti daddu mga internal organs. Kan agbalin nga at risk ti may sa tao kadagiti heart, diabetic kidney disease, diabetic retinopathy kan daddu mapay a sakit. Maliklikan ti nasawa sakit baban iti panang disiplina ti bagi, healthy lifestyle kan panag-ehersisyo. Masarap ang bawal kung nadagiti daduma ngem kadawyan nga isu ti kaygapuan ti sakit. Nupay narigat padasan tayo latatap ng may salbar ti bagi ti sakit. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.